oh cazzo oh cazzo oh cazzo supero infatti ti ha la pateta l'altra volta si eeeh ciao belli braa braa cos'è questa la cintura di sicurezza 44 ehi ciao braa braa dove? al benzinaio di Begoit al benzinaio di Begoit b non voglio essere arrestato ok non voglio essere arrestato ok non voglio Ah si aspetta che ti presto la pompa ce l'ho in tasca Mario nome dura mi veni e da 80 km tutta sta strada fai no daai che succede Andiamo No Oh cazzo Sei fuori Che c'è? Dimmi che non sei a piella Dimmi che non sei a piella Oh no Alleluia Oh no Oh no Allacciato il casco Possiamo andare Non sai Sì sali dai Ma si frati divertiti Ciao bello Orkut Oh si viene Ma come fa? Vai Dammi Non te mordele Valeo Oh ma Cazzo Mi stiamo perdendo la scelta ovunque No Dammi si perdono Secondo me quel motorino non vede l'ora di essere rotta a malta Ehmis guarda che è il pistone che urla vendetta La raga dice vendetta Oh hai perso un pezzo credo Questo è il biscotti che è l'ora di niente C'hai tenuto su con le fascette No ma se ti fermo in sbir ti dicono qualcosa Nooo Ah si giusto Vai che fai benzina per tutto Eh muoviti Vai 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 Tu ti metti sopra di me ok? Ok Buttate sopra di me Vai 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 provare Si Devi tenere accelerato se non si spegni Ah ok E per fermarmi? Si spegni Ok Madonna Ah di qua non si può passare Fra non fai un cazzo PORCATROI Oh Occe! Occe! Madonna, Madonna, Madonna Madonna E oggi ho scoperto che l'ABS serve Si, è vero! A presto! A presto!